Soe pemerintah uroe nyoe? Dari organisasi apa? Instansi apa yang ada peduli terhadap rusaknya generasi Aceh? Hana. Semua diam. Nyang na sibok nyang keutok ngon gara-gara pemilu nyoe. Nyoe sibok. Han lôt i timu, han lôt i barat, han sép ngon tokoh politik, beudôh tokoh agama, sibok keu politik. Sibok keu politik, sibok keu pemilu. Nasib Aceh, tapike siat. Aceh lagée nyoe Teungku amburadul ka keuhidupan, soe pike. Nyang tokoh politik GAM ngon GAM kamu pake, teungku ngon teungku kamu pake. Peue nyoe guna pemilu Teungku? Ha? Bék kalau kusipak pemilu lam krueng, cecah ku. Sakét até ku ceh. Apa gét pemilu hanya untuk ka gaung-gaungkan awak kah mat kekuasaan. Kalian itu memang sudah tertanda sebagai orang yang haus kepada kekuasaan. Tapi neupike nasib Aceh. Nyan teuk kutanyong lom, Pak, nyang teken kontrak, nyang teken kontrak tambang di Aceh Barat, nyan pane manusia Teungku? Nyoe biek Aceh. Bék keu peubloe lé hasil Aceh keu awak luwa. Tanyoe droe teuh Aceh uroe nyoe gohlom tateumé rasa, ka lheueh teken kontrak lé arah katée nyan keudeh u luwa. Gob pajoh hasil Aceh Teungku, sakét that. Nyan untuk uroe nyoe keuneuk ék keu peumimpin, ikée bah beubék jadeh pemilu keudeh kaya, leumo-leumo keudeh. Galak keuraya. Ada yang mengatakan kan, pemilu ini kan pesta demokrasi rakyat. Ka meurunoe peugah haba lé. Meurunoe peugah haba lé. Pemilu nyoe pesta demokrasi pejabat. Péng sibak awaknyan Teungku. Iteken lé ideh saboh Teungku. Nyan kon dit teken kontrak tambang, ha, migas, dek na hasil bumi Aceh. Peue atra nyang ka tateumé rasa ureuëng-ureuëng tuha. Bahkan taikalon lé gob uroe nyoe, kenapa Aceh bisa dinobatkan sebagai Sumatera termiskin? Di Sumatera, oh ya Allah Tuhanku, luar biasa. Weueh that, weueh that. Ha? Padahai melimpah ruah hasil Aceh. Pakon meunoe nasib bangsa lôn? Rata-rata kehidupan yang penuh dengan keterpurukan, di bawah garis kemiskinan kehidupan bangsa. Sementara kalian para pejabat-pejabat enak-enak menikmati uang rakyat. Sementara hana neupike kehidupan kamoe. Nyoe lagée nyoe ureuëng nyoe keuneuk mita suara. Nyoe kajak ju bak leumo, bak toko satu kajak ju kayue piléh siat. Sakét that Teungku, sakét that. Padum goe ka pemilu di Aceh Teungku? Ha? Tanyoe teungoh dipermainkan Teungku. Ini dipermainkan. Peue atra nyang kureueng di Aceh ni si peugah siat bak lôn. Bék neujak peugah-peugah Aceh miskin, han kudeungoe lôn. Peue atra nyang kureueng? Dumpeue na di Aceh. Tapi pakon cit rakyat lôn udeb lam seungsara uroe nyoe? Karena awak kah hai pejabat, watée ka ceumeucue hana tanggong-tanggong. Hak kekayaan Aceh bukan hak kelompok, bukan hak partai. Kon hak awak kah, nyan hak kamoe bangsa. Awak droeneuh ka lheueh kupiléh lé awak lôn ku siat inan. Kuyue duek siat, kuyue pike keu naseb kamoe rakyat, perjuangkan hak kami. Lôn keucewa Teungku, maka jih lôn hana galak ku terlibat dalam pemilu, hana galak. Nyoe, padum goe ka tapiléh pejabat-pejabat, dewan-dewan nyang ka lheueh tapiléh. Kerja mereka apa? Neutuléh saboh SMS neukirém keu lôn, kerja mereka apa? Ék meuka ék, fungsi kerja tidak mengerti. Ék gob ék jih inan, peue atra ho. Tugas DPR, tugas awak kah nyoe, tugas DPR mengontrol kinerja pemerintah. Itulah presiden. Pakon jih ipeuteubiet peraturan presiden ipeuék minyeuk teungoh malam, sementara dewan semuanya diam, minyeuk iék. Bensin dari na Teungku ipeugadôh. Ini kebijakan pemerintah Teungku. Nyoe lagée nyoe keuneuk peugét pemilu, seumike lé sigoe teuk, seumike lom, seumike. Ha? Nyoe mantong udeb keu teutap kupeungaruh rakyat. Meusidroe bék keutôb. Keumah keu han. Hai teumé peuék minyeuk teungoh malam. Khok palée pemilu preh ureuëng ka teungeut. Khok. Galak dak gaya negara. Lagée negara filem karton. Nyan lagée nyang mantong ong-ong uroe nyoe. Hebat. Boh pun hebat mantong pih keudroe-droe. Uroe nyoe barosa nyang lewat artis-artis dum Teungku. Seperti pelawak-pelawak. Aléh pui ni peugét dang nanggroe nyoe hana kuteupui sikét. Ini peugét panggung sandiwara tang. Sakét that Teungku, sakét. Ini fungsi pemilu bagi kalian. Kalian kayak pudeb maksiet ngon sebab pemilu. Ka ingat Teungku, pakai utak, ya. Ya, leubeh-leubeh penyelenggara pemilu. Ini kalian ingat. Ini adalah teguran utama kepada penyelenggara pemilu. KIP, KPU, Bawaslu. Ingat, meunyoe sempat terjadi money politik kali nyoe, ilôn hana kuiem kali nyoe. Ha? Kalian harus bertanggung jawab. Apabila terjadi money politik di Aceh, kemungkaran kembali terjadi dengan gara-gara pemilu, KIP tanggung jawab. Beurangkapat kuseutôt. Hana peue kamayang. Bèk kapike kèe si Gampaé hana kuteumé deungoe kah ilôn. Ha? Pat di Aceh Jaya ka lheueh kukonfirmasi deungon PJ Bupati, ha? Deungon Bapak Kapolres, kepolisian, le meurumpok pihak-pihak kepolisian. Ilôn lôn konfirmasi, lôn tanyong bak awak nyoe, pakon meunoe ka Aceh? Bahkan lôn minta pihak kepolisian melalui Kapolda Aceh, ha, nyoe neusuruhkan kepada Kapolres-Kapolres di setiap kabupaten. Tolong, kali nyoe lôn lakèe bak pihak kepolisian, karena bak pihak-pihak pemerintah, baik itu daripada kalangan MPU, Dinas Syariat, seolah-olah mereka tidak berani atau tidak mau bekerja. Ya, entah apa yang mereka takuti, saya pun tidak paham. Lôn sedih. Weueh, nyoe lagèe nyoe Teungku meutuah, seolah-olah kejadian pemilu nyoe memang sengaja. Sengaja Teungku ini reuloh nama-nama Aceh lewat money politik. Luar biasa. Abéh meusipreuk bansa lôn kah. Kali nyoe ka lheueh lôn mupakat ngon Bapak Polisi, di Pidie na padum droe pihak kepolisian, sudah saya konfirmasi, nyoe ubena bansa lôn, bansa Aceh, bansa mulia, neupaduli siat. Kali nyoe Teungku, bèk neuharap kepada pemerintah, bèk neuharap kepada penyelenggara pemilu. Tanyoe sebagai rakyat Aceh, bangkitlah hai bansa mulia, neubangkit. Nyoe kali nyoe ka troh masa untuk tamat keudroe teuh Teungku kekuasaan lewat penyalahgunaan pemilu. Nyoe ureueng syiek lôn. Tiep-tiep thon iamboh-amboh péng nyan kon péng yah awak nyan beuneupatéh lôn. Nyoe kheueh péng nyang barakon ipeusapat seulama idup 5 thon. Nyoe kheueh péng Teungku, péng geutanyoe, ho péng, ho péng barakon. Keumana mengalirnya dana otsus? Ho ka péng? Nyoe kheueh kali nyoe mulai lom. Péng droe keudroe teuh Teungku, kita cuma dimanfaatkan ibarat leumo nyang ka lheueh pasang taloe Teungku. Cukup sakét ka naseb bansa. Sakét that. Droeneuh beusadar, beusadar. Nyoe neubangkét kali nyoe, meunyoe neuteumé ureueng bagi-bagi péng lam gampông Teungku, bak polisi kali kupeugah. Pihak kepolisian tolong neusikapi siat kali nyoe. Neudrop. Jangan kasih ampun kepada mereka, jebloskan dalam penjara. Karena ureueng droeneuh hai Bapak Polisi, le that kalon-kalon nyoe, gèt bosan. Pihak kepolisian juga turun tangan. Masalah ureueng inong uroe nyoe, prostitusi online, na muphom? Ho ureueng inong kah, bèk pura-pura bangai. Prostitusi na muphom lé? Hai awak peubloe tempe cueng. Na muphom? Nyoe uroe nyoe marak that ka di Aceh. Neupatéh atau hana, terserah kalian lah. Ya, di kafe-kafe mereka mangkal, pakaian-pakaian ka lagèe inong Medan Teungku. Nyan sudah dipasang tarif. Bahkan ada mucikari-mucikari uroe nyoe bebas. Lôn angkat salut kepada pihak polisi. Tolonglah pihak kepolisian yang lebih utama. Kalian punya kekuasaan, kalian punya kekuatan. Turunlah, bantulah agama Allah. Neubantu agama. Laén hana lé peue harap Teungku meutuah. Ha? Tanyoe pih nyang tu'on-tu'on keupiah uroe nyoe ka keunan cit Teungku. Ilôn Teungku cukôp icah, nyang meucikot bak peureuté cukôp até ku. Bak brat palak ku. Nyoe miet hana laén bèk kusipak miet-miet lam krueng dia. Ka lapan goe ka putôh-putôh tu. Di kasu tanyoe kureueng tatulak ngon lidah bari teubiet tu miet peugah masalah. Icah, icah Teungku. Ka jameun kon kupeugah bèk lé neupeugöt peureuté, bèk lé neupeugöt peureuté. Ngon tapeugöt peureuté bicah, meukelompok. Itanyoe uroe nyoe na ileumèe tapeugah. Tanyoe hanjeuet tapeuputôh silaturahmi. Tapeugöt partai nyan peuputôh silaturahmi Teungku. Tapeugöt keulompok jih sabe keulompok jih. Tapeugöt peurmusuhan. Tapeubeudôh lom, tapeubangkét lom pertikaian sesama bangsa. Pakon lé hana muphom lé bahasa. Nyoe teuka seb meukotak-kotak, ka seb karu ureueng, neukhém. Iron kiban hana neukhém ka meuteumé keukuasaan, jabatan ka na bak jaroe. Ya awak droe ku sabe-sabe masyarakat uroe nyoe ka mulai meubeungèh-beungèh, ka mulai meukheun-kheun, ka mulai tak baleho Teungku. Nauzubillah, peue nyang teujadi deungon wab pemilu? Han teuingat droeneuh keu dosa, han teuingat droeneuh keu pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Kiban ka naseb bansa neuseumike, hai bansa mulia neuseumike. Hana ureueng laén nyang tem pike keu naseb aneuk bansa. Ho droeneuh cuco-cuco indatu di mana pun kalian berada, neuwoe meutuah, neuwoe. Ka troh masa Teungku, neuwoe. Taperjuangkan kembali hak kedaulatan Aceh. Hai lé kupeugah Teungku ata taseuet, droeneuh bèk lé i luwa. Nyang na di luwa neuwoe lam nanggroe, ka troh masa.